quand même, c'est mal. Yacine, l'iPhone, c'est bon? Ça, il faut regarder. Qui m'a dit que je vais prendre et un Sénégalais. Ouais. Non. C'est Ouza, moi tu peux me parler quelque chose. Ah bah oui, c'est lui. C'est Ouza. Mais c'est pas. Il est parti là au Sénégal. Tu parles de Félix, c'est la même. Parce qu'il part chez un boulot aussi. Ah ouais. C'est un boulot que tout le monde. Et tu l'as pas trouvé? C'est pas grave. 20 euros, ça t'arrange pas? Quoi, 20 pièces? Non, je sais pas, c'est des trucs pour débarrasser. À 40 euros. J'arrive. Je vais t'en récupérer d'autres, j'en ai plein. Ok. Non, si je fais l'école maternelle en fait. Ouais. J'ai mis ça dans une école, j'ai fait beaucoup de. Vas-y, c'est bon. Je vais te mettre. D'accord, ça marche. Ouais.